Yuh a ship, mi a plane, nuh bother fret bout mi true mi a fly. Yuh know a sail already, man. Mi nah worry bout yuh weh a sail, yuh know, bredda. Yuh understand? Yeah, so just tell yuhself seh, bredda, all is good. Weh yuh a worry bout mi now true mi a fly? Yuh a sail already, man. Yuh good like gold too, man. Nuh tell yuhself seh yuh nuh good, yuh good. Yuh good. Yeah, yuh well good 'cause yuh a sail. Yuh understand? Yeah, man. So a just dem tickle problem di people have now and a ticklish dem inna hurt, yuh know. Bother dem, other people problem a bother dem, yuh know. While yuh a live yuh likkle good life, yuh know. Yuh don't even know seh a man did a fret and a dead over it, yuh know. Yeah, a likkle piece of life, eh? Hear weh a man tell mi one night. Seh, Cat, yuh nuh know seh from 2018 till now, a whole heap a man waan be yuh. Mi seh, true wah mek? A man know wah mi been through fi be miself? Wah mek a man